Дыккаг январы киноконцерт зал Чермены байгом мультфильмтӕ ӕвдисыны къуыри. Ацы бӕрӕгбонон акци кусдзӕн 11 январмӕ. Абон мультфильм уарзджытӕн ӕвдыст ӕрцыд популярон мультипликацион киноныв «Шрек навсегда». Мадзал ӕрбамбырд кодта 102 адӕймаджы, кӕцытӕ зӕрдиагӕй кастысты Шрек ӕмӕ йӕ иузӕрдион хӕлӕрттыл цы диссаджы цаутӕ цыд, уыдонмӕ. Ты поступил очень храбро, Шрек. Спасибо. Нет, ты была права. Я так и не спас тебя. И не только в драконьем логове, но и потом каждый день. Акци сорганизаци кодта киноконцерт зал Чермены къухдариуӕгад культурӕйы министрады ӕххуысӕй. Йӕ нысан у ӕрбамбырдуӕвджытӕм ирд ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кӕнын ӕмӕ сын бӕрӕгбоны зӕрдӕйы равг балӕвар кӕнын. Уый ма у хорз фадат сывӕллӕттӕн ӕмӕ ныййарджытӕн рӕстӕг иумӕ арвитынӕн, банысан кодта Сиукъаты Оксана. Нӕ мультфильмтӕ сты ногазон тематикӕимӕ. Сывӕллӕттӕ сыл фӕцин кӕнынц. Родителтӕ дӕр, конечно, сывӕллӕттӕм гӕсгӕ цин кӕнынц. Сӕ фыццаг бон нӕм ис нӕ уыди, фӕлӕ нӕм уже бонӕй-бон фылдӕрӕй ссӕуынц. Абон нӕм бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацыдис. Фӕнды ма мӕ банысан кӕнын уый дӕр, мӕнӕ ногазон равдыстыты ӕнӕуи дӕр алы сабатбон дӕр вӕййы мультфильм фондз сахатыл. Мӕнӕ уӕд уыйас сывӕллӕттӕ нӕ ссӕуы, хорз уаид, куы нӕм ссӕуиккой, уӕд тынг хорз уаид, уӕд ӕрмӕст сабатбонты нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕуи бонты дӕр ӕвдисиккам. Курӕг дӕн, мӕнӕм арӕхдӕр родителтӕ кӕной сӕ сывӕллӕтты сӕмӕй. Ног азы программӕ сты иууыл популярондӕр мультипликацион кинонывтӕ. Сеансы кӕрон ма сывӕллӕттӕн организацигонд ӕрцӕуы чысыл хъазт дӕр лотъарӕйы хуызы. Уый фӕлгӕтты бирӕтӕ рамбулынц зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Алы равдысты фӕстӕ дӕр нӕм цӕуы лотъарейный розыгрыш. Рамбулынц хъазӕнтӕ, цингӕнгӕй рацӕуынц. Ахӕм сывӕллӕттӕ джимӕ ӕртыккаг ӕрбацыдысты абон. Алы сеансмӕ дӕр ӕрбацӕуынц. Бон нӕм цӕуы иу сеанс, фыццаг сахатыл нӕм вӕййы. Мӕ ӕфталы бон 11 январы йӕнгты. Залы уыд ӕцӕг бӕрӕгбонон атмосферӕ. Сывӕллӕттӕ худтысты, цин кодтой ӕмӕ активонӕй дзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ равдысты тыххӕй. Давайте похлопаем Семену. Семен, держи свой подарочек и с Новым годом тебя. Я выиграл селфи-палку. Мне очень было приятно выиграть приз. Абон ӕрбазыдтам мультик кӕсынмӕ Шрекмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ рамбылдтон на проводной наушниктӕ. Мультик дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мультфильмты равдыст ӕрвылбон дӕр райдайы фыццаг сахатыл. Райсом мультфильмуарзджытӕн балӕвар кӕндзысты «Щелкунчик и волшебная флейта». Билеттӕ райсӕн ис киноконцертон зал «Чермены» кассӕйы. Четкъоты Регина, Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон».